2020 Myanmar election ah Sagaing ramṭhen ihsin NLD CAM candidate Pi Lalrinmuan kom theinak caan kan ngah ih, tuiṭum ah nehnak a co ih candidate minung 11 lakah 10 kan ti pei cu ti, pakhat ziang lo ruangah ih 10 lakah nehnak a co ih, cumi thu thawn nehnak a comi thu thawn pehpar in mipi hnenah lungawi thusimnak tawite Chinlung Today feh tlangin in simsak ding a si. Ih Pi Muan ih tuiṭum ah nehnak na co ih lungawi um zat ih kan lo lungawipi zat ih, minung 10 lakah khan na vote kha tam lutuk khan a ngah cuang si. Ih a si, himi, cumi a si tikah tuiṭum nehnak na comi thu thawn pehpar in mipi hnenah a lo vote tu pawl hnenah khalah siseh ti, lungawi thu in vun simsak thei awla ti kha kan beisei. Siseh, siseh. Ka lungawi tuk. Ziangahtile tuiṭum ah hin NLD sung ihsin mi 10 in kan dil ih pakhat kha hril a si ih, cumi hnuah mi 11 kan si leh ih, party pasarih ihsin le tati pukula pali, sinain Hninsi party an piuhtak ahcun 10 kan si ih, aw, kan vote hi a kuai nasa ding ti hi thinlung ah thinphan um nawn si. Asinain ziangkhal le thlacamnak thawn tin ke kan kar ih, vote kan vun siar ih, 50,000 lenglo tla ka rak hmu thei hi zawi ruang hmanh ah si lo, a pakhatnak cu Pathian ruangah si, Pathian hmin ka thangṭhat. Cun a pahnihnak cu kan mipi pawl in tuiṭum ah hin duhsaknak le rinsannak thawn in vote ruangah si. Cun party ih hotu pawl, myone ihsin taing pahu, EC pawl maw, le hleice in khuakip ih aung nai yi a phuai pawl kan ti ke, mino pawl siseh, nasa takin an cang ih tuiṭum ah hin an zate ṭanrualnak ih hlawhtlinnak a si ti hi ka thei fiang. Curuangah mipi pawl parah hin ka lungawi ngaingai ti hi tuizan ah lungawi thu ka sim duh si. Si, CAM dinhmun cun, dinhmun hi mipi in kan rinsan zat tete, kan aku zat te, hlawtdaw dang khal cu kan va rinsan zat ko nain, a hleice in Laimi thinlung ah cun CAM hi a tum nasa ih, cumi ah hin nangmah hin tui kum thar kan ti pei cu ti, hlawknak a vun thleng awk tikah cun nangmah in ṭuanvo na lak thlang ding tikah mipi pawl hnenah teh ziangmi ha sim duh na nei, thazaang pek duhnak maw, ziangmi lam ha timi kha nangmah in mipi hnenah forhfialnak maw, rel duhmi na nei mi le in rel sak awla. A si ko. Chin Yi Ya Wun Ji hin a hnaṭuan hi tampi ngan a um lo. Tampi ngan a um lo tikah a hnaṭuan tlangpi cu kan Lai dan ṭong, biaknak lam khal sisehla, cun kan Lai dan kan phung, tamaing a muihnit kan ti maw, khai pawl kha kilkhawi ding, kilhim ding, ṭhangso ding ih tuah ding kha ka hna ding a si. A pahnihnak ah right kan ti kei cu, dayinta pawl le a khun yi pawl kha maw, kan ngah ding zat ngah thluh dingin, sungsiung lo dingin, ngah dingin kha kha kilkhawi le kan ngah theinak ding kha ka hna ding pi bik a si. Curuangah cun keimah pakhat lawng ih hlawhtlin theinak ding khal a si lo. Mipi thawi kan ṭuan tlang a ṭul. Curuangah mipi pawl hin ṭawan in pek thiam a ṭul. Mipi in in contact ringring ding khal keimah kha ka ong aw ding. Cutikah internet khal in, phone pauh khal in sisehla, ziangti zawng khal ih olte mipi in contact theinak dingin ka ong aw ding ih, mipi ṭul le an poisamnak ka hmuh tikah ka thei tawp in ka zuam ding. Ih cutikah mipi thaw in pehtlaih awknak kan neih hnuah ka tumtahmi bik sawn cu, ziangha tuihlan ah Wunji pawl le mipi hi pehtlaih awknak a mal ti hi mipi kan vui vai hnuai hni deuh ṭheu. Curuangah cun tuiṭum ah cun keimah direct thawi kan contact thei dingnak lawng si loin, kan Laimi phun hrin, hnam hrin pakhat ihsin pakhat ciar hril cui committee din, cui committee cu keimah in bawmtu ding, Yiya Ṭhauhku Piu committee a phuai kan ti ding, committee kan ti ding. Cumi committee thaw ṭa cun olten mipi kha an contact aw thei thlang ding. Cutikah committee le Yiya Wunji kannih kha kan contact aw kei. Ziang khal Laimi hrangih thu le hla a ra thlengmi pohpoh khi olten, zamrang ten, rualran ten, a ṭha bik, a dik bik a phi kan suah thei ding tiah ka zum. Curuangah cun mipi pawl in lungtho tein tuiṭum ah hin vote in pek vekin nan ṭul nan poimawhmi rak ṭin ko uh. Theitawp in ka zuam ding. Keimah lawng an ngah lo ding. Tetsanya ukchu yi paing pawl thawn, tetsanya hlutro kuzale pawl thawn, a ṭul a si le Wanzi thana wanzi pawl thawn khal khatin tuai hnaṭuan ding kan si tikah ka thei tawp in ka zuam ding. Mipi thanau hrimhrim hlah uh ti hi ka ca duh si. Okay, lungawi. Rak zohtu mipi pawl nan zate par khalah tampi kan lungawi si.